Mata upu e fase fulutasi. O le tala I miti e lua Farao atoa ma le manui o Iosefa. Ua mawaeta usanga e lua. O na whaia ile o le miti e Farao. Whaauta foi. Ua tuia ile au vai o le vaitafe. Whaauta foi. Ua wa ile vaitafe po vie fitu tino le lei ma le pepeti. Walato a aifo ile vaofali. Whaauta foi. O isi po vie fitu ua tino leanga ma le pae ua muli muli o na wae ia te ilatou I le vaitafe. Walato tutu I tafatafo isi po vi le au vai o le vaitafe. Wa aifo I e po vi tino leanga ma le pae po vie fitu ua tino le lei ma le pepeti. O lara mai leo Farao. Ua toe moe foi o ia. O na whaia I leo le isi ana miti. Whauta foi. O au saito e fitu ua tutupu mai I le au saito e tasi. Ua so ona puputa ma le tino le lei mai. Whauta. Ua muli ai tutupu ia te ilatou o au saito e fitu. E tino le anga ma le mamai le matangi mai sasae. Wa aina fo I au saito tino le anga o au saito e fitu e tino le lei ma le matutua. O na ala mai ai leo Farao, Whauta o le miti lapa. Wa oi le tai au. O na atu atu vale ai leo lo na loto. O na ami ai lea I taula itu uma ai kupito. A toa matangata popoto uma na iai. O na tala atu ai lea Farao la na miti a te ilatou. Ai le ai se na te whaamatalaina mai I a Farao. O na whai mai ai leo le ua sili e tautu waina I a Farao. Ua whapea mai. O te mana tua I le aso nei lo usese. Na toa sa mai Farao I ana au auna. Ua tu atu ai I a te au I a leo ina I le whale o le ali e pule I le au e whaafeao. Wa unei atua male ua sili I e whai mea e ai. O na whai ai leo a mamiti le po e tasi. O au lava maia. Ua taitasi ma whaila na miti e tusa ma le whaamtalanga. Na mato iai fo I ma le tasi tau le lea o le e peru. O le au auna le ali e pule I le au e whaafeao. Na matala atu I a te ia. O na whaamatala mai ai le e ia I a te I maa ua mamiti. O le tangata malana miti na ia whaamatala mai. Na taunu ulava, whapeo na ia whaamatala mai a te I maa ua. Na na whaafo I a te au ilo ufaiva, o wana whaatautau I a te ia. O na whe awa tu lea Farao, wa ami a Iosefa. O whaavave fo na lato au mai I a te ia ai le lua. Wana tafi ila na ava, masui na ofu. Na alu atu ai le I a Farao. O na whai mai ai leo Farao I a Iosefa. Ua whai la umiti. Ai le aise na te whaamatala ina mai I a te au. O whaalongo foi I le tala I a te oe. Pea e whaalongo I se miti e te ilo na whaamatala ina. O na tali atu ai leo Iosefa I a Farao. Whape atu. Ele o au. A o le atua na te avatu se tali lelei I a Farao. O na tala mai ei le Farao I a Iosefa, whauta. O la umiti, na utu wai le au vai o le vaitafe. Whauta foi, na o ai le vaitafe o povi e fitu e tino lelei, ma le pepeti. Na lato a ai le vaufali. Whauta foi. E muli a te ilatou ona wa e usi povi e fitu. E matu a tino leanga lava ma le pae e. O te leilo lava ni e whapeo na leanga le umo ai kupito. Na aina fo e povi tino leanga ma le pae e o povi pepeti e fitu. Na mua. Wa yo lantou manava. Ai leilo lava po o yo lantou manava. Ai peitai ua tino leanga pia whapeo ana mua. Ona o wala I lea. Whauta foi. Na o wilo I la umiti. Na fua mai ai o au saito e fitu. I le au e tasi. E so ona puputa ma le tino le lei mai.
Pauta na muli ona tutupu mai ia te ilatou o isi au saito e fitu e laiti e tino leanga ma le mamae i le matangi mai sasae. Ona folo ai le au saito tino leanga o au saito le le e fitu. Na o talaina atu fo i le au tau laitu ai le aisena te mawhaia ona whaamatalaina mai i a te au. Ona whaia tu ai leo Iosefa i a Farao. E tau whaatasi wha le poa Farao. O whaali atu ai e le atua i a Farao le mea o le ana whaia. O povi le e fitu, o tausanga i e fitu. O au saito le e fitu, o tausanga fo i e fitu. E tasi lava le wha le poa. O povi fo i e fitu e pae ma le tino leanga na muli o na wae ante i lantou. O tausanga i e fitu. O au saito fo i e fitu e leanga ma le mamai le matangi mai sasae. O tausanga onge i e fitu. O le upu lava lea ua au whai atu ai i a Farao. O whaali atu e le atua i a Farao le meo le ana whaia. Whauta o le a o mai tausanga i fitu e matu a tele ai le mau le nu umo ai kupito. O na muliai o mai ai lea o tausanga onge e fitu. E ngalo ai le mau umalava i le nu ai kupito. E wha umati ai le nu i le onge. E le toi loa fo i le mau le nu ono le onge. E muli ai a wae vela lava ia. Na fo i whaalua mai le wha le po i a Farao. A wao le mea wa mantua wha mawina e le atua. E vave fo i ona wha taunu mai e le atua. O le nei. Ia sa i le Farao se tangata mawhau ma le poto. Ma ia tofia o ia e pule le nuo ai kupito. Ia whailea me Farao. Ia tofia fo i matai le nuo. Ma ia avae lo na lima o fua o le whanua ai kupito i tausanga mau e fitu. Ia la tau whaaputu fo i le mea e ai uma ia tausanga le lei o le ao o mai. Ma ia tu uai saito i le pule a Farao. Ma ia la tau te ua mea e ai a ai. E fai fo i le mea e ai ma mea e te u ma le nuu i tausanga e fitu o le onge. E iai i le nuu ai kupito. Ina ia le whanu le nuu i le onge. Ua le lei fo i le upu le manatu o Farao ma le manatu ana au na uma. Ona whaiane ai le o Farao i ana au na. Pe tātou te maua ea se tusa ma le nei tangata. O le ua i le nganga o le tua. Ona whaima i le o Farao i a Iosefa. O whaali atu e le atua lea mea uma i a te oe. O le mea lea e lea iai se tusa ma oi le mawhauwhau ma le poto. E te pule oi i lo ainga. O laulava upu foi e pule ai lo uma. Na o le nofo alii o te sidi ai i a te oi. O na whaima iai lea o Farao i a Iosefa, whauta mai. Wa outu watu i a te oi le pule i le nu umo ai kupito. Ona toe se ai le Farao la na mama ilo na lima. O tu mai le lima o Iosefa. Ona wha ofu fo i a te i ofu i e vavae. O wha asua fo i le filifili auro ilo na ua. Ona wha tia fo i a te i le lua o na no fua wha ta vale vale. Ona latou ala langa lea i ona luma. I fo ia. Mana tu atu fo i a te i le pule le nu umo ai kupito. O fai mai fo i Farao i a Iosefa. O a ua Farao. E le si e se tasilo na lima. Polo na vai au noa ma oe. I le nu umo ai kupito. O fai ngoa fo i e Farao i a Iosefa. O sa pena paenea. O avane fo i a te io asenate fai mana va. O le afafine i o Potifara. Leo si taulanga i onu. O na alu atu ai leo Iosefa i le nu umo ai kupito. O le tolunga fulu fo i o na tausanga na tua i Iosefa i luma o Farao le tupo ai kupito. O na alu atu ai leo Iosefa na i luma o Farao.
o uiane i le nu umo ai kupito. Ua pesi tele mai le fua o le whanua i tausanga mau e fitu. Ona ia whaputu i nai lea o mea e ai uma i tausanga e fitu. Na iai le nu o ai kupito. Ona tu ina atu le mea e ai i ai. O le mea e ai o le whanua na vanga ia le a ai na ia tu ina atu i totonu o lea lava a ai. E tele lava saito na whaatputu ina i Josefa pe o le one i le sami. Wa iu ina tu ua o le faitau. A wā ua le masino lava. Na whana wa fo i e Josefa o nā tali e to olua. Au le i o maitau sanga one. Na whana u i ante i e ase nati le awhewhine o Potifere le osi taulanga i onu. Wa wha ingoa i Josefa na unu matua o Manase. A wā ua whape ane ia. Ua whaia e le atua ina ia ngalo i ante a ulo uti ngā uma atoa ma le ainga umo lo utamaa. Wa ia wha ingoa fo i le au pito ane iai. O e wharaima. Whape ane ia. A wā ua wha aulu o loina au e le atua i le nu una popua ngāti ai au. Ua mawai fo i le fitu o tausanga mau na i le nu o ai kupito. O nā amata i lea o nau o mai o tausanga i fitu o le onge. Whape o na whai atu ai o Josefa. Ua iai fo i le onge i nu uma. A o le nu uma o ai kupito. Sa iai mea e ai. Ua mate la ina le nu uma o ai kupito. O na alalanga ma iai lea o le nu ia Farao. I le mea e ai. O na whai atu ai lea o Farao i tangata uma o ai kupito. Ia utou o antu ia Josefa. O le mea whai atu ai o ia iante outou. Ia outou whaia. Ua iai fo i le onge i le nu uma. O na talaia i lea Josefa o mea uma na whaaputu i nai saito. Ma na whata watu i tangata ai kupito. Sa vela fo i le onge i le nu o ai kupito. O mai fo i nu uma i ai kupito e whatau saito i a Josefa. A wā sa vela le onge i nu uma lava.